Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин Төхтүр орто оскуолата быйыл 110 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу сыллар усталарыгар оскуола билии сырдык аартыгар кэнчээри ыччаты сирдээн коллектив үөрэнээччилэрин киэн тутта кэпсиир. Архыып матырыйааллара туоһулуулларынан Дьаҥхаады нэһилиэгэр 1908 сыллаахха Атыыр уҥуоҕа алааска маҥнайгы оскуола үлэтин саҕалаабыта. 1968 сыллаахха Төхтүр орто оскуолатын маҥнайгы выпускниктара 20 оҕо ситии-хотуу аттестатын тутан олох киэн суолугар үктэммиттэрэ. 1999 сыллаахха биир дойдулааҕа профессор, историческай наука доктора Иван Михайлович Романов аатын Төхтүр орто оскуолатыгар иҥэрбиттэрэ. Саха государственнай университетыгар 1956 сыллаахтан 1978 сыллаахха үлэлээн ааспыта уонна элбэх бу историческай факультет атаҕар турарыгар элбэх суолу-ииһи хаалларбыт киһи буолар. Күн бүгүн Билии кыһатыгар 175 оҕо үөрэнэр, 33 педагог үлэлиир. Оскуола иһинэн үгүс куруһуоктар үлэлииллэр, үөрэнээччилэр улууска, республикаҕа, дойдуга ыытыллар араас конкурстарга, конференцияларга сыллата ситиһиилээхтик кытталлар. Кэнники сылларга биһиги оскуолабыт политехническай направлениенан дьарыктаммытын кэннэ ити өттүгэр физика, химия өттүгэр эбии эмиэдик научно-практическай конференцияларга оҕолору кытыннарар буоллулар. Былырыыҥҥаттан оскуола бизнес-инкубатор быһыытынан түөрт хайысханан бэһис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэрин хабан үлэлиир. Оҕо кыра сааһыттан харчыны ааҕа-суоттуу үөрэнэригэр бизнес-былааны оҥосторугар былааннаах үлэни ыытар. Основы предпринимательства эмиэ үөрэтэллэр бу педагогтар. Оҕолорбут бу бизнесмен буоларын таххалларыгар школьный базаттан уже билэннэр олоххо арый бэлэмнээх бизнес-планнары хоруйар ийин дьон буолан үүнэн тахсыахтаахтар. 2004 сыллаахха тупсаҕай тутуулаах киэҥ-куон саҥа таас оскуола үтүө дьыала программатынан тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Саҥа билии кыһатын ыларга бары условия тэриллэн үлэлиир. Болҕомто быһыытынан уурабыт оҕо бары өттүнэн сайдан оскуоланы бүтэрэн били киэҥ суолга тахсыытыгар бары олоххо бары өттүнэн бэлэмнээх оҕону иитэн таһаарар сыаллаахпыт. Төхтүр оскуолата араас хайысханы тутуһан үлэлиир, спорка сүрүн болҕомтону уурар. Эдэр көлүөнэни боксаҕа, республикаҕа биир бастыҥ спортсменнары иитэн, эрчийэн таһаарар. 2013 сыллаахха улуустааҕы спортивнай оскуола иһинэн 25 миэстэлээх интернат арыллан үлэлиир. Республика, региональнай, Дальний Восток, Россия призердара, чемпионнара. Оҕолорбут үксүлэрэ бары Саха сирин сборнайын командатыгар Россияҕа биир Россия командатыгар биир оҕобут киирбитэ. Бу курдук улууска биир баай историялаах, таһаарыылаах үлэлээҕинэн биллэр Төхтүр орто оскуолата бу сыллар усталарыгар бары өттүнэн билиилээх, сайдыылаах оҕолору иитэн, үөрэтэн, олох киэн аартыгар кынаттыыр. Гульнара Лукманова, Вячеслав Санников, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.